Ah, Mo, Mo. Nyari duit sekarang saro. Aku dak pacak ngaji kamu, Mo, bulan ini, Mo. Ya, Bang. Mangkonyo kau jual kelah motor ini, 3 juta dari aku. Ye? Jual? Iyo, 3 juta. Wis, ini dio, lokak. Ai, aku biso jual lebih, biar gajian, terus dapat duit lagi. Ih. Anak buangan, merantau ke negeri seberang, berbekal nafsu dan mental. Wih, wih, Kak, Kak, maaf, Kak. Dak apa-apa, dak apa-apa, dak apa-apa, dak apa-apa, dak apa-apa. Kak, maaf nian. Dak apa-apa, kito bekawan lah lamo. Yo. Yo, ini nah. Langsung be, Kak. Tolong jual ke ini 7 juta dari aku. Agek dulu, kelebihannya apo motor ini? Kalu malam dio biso jalan. Kalu malam biso jalan. Deal, 7 juta. Iyo, nah. Oke. Kak, jual ke lah cepet, eh. Aman, wong jahat tu ado be rezekinyo. Iyo. Nih. Walau terbuang, walau terbuang di negeri orang, tidaklah gentar, tidaklah heran. Ada apa? Sat. Ado lokak untuk kau. Oke, lokak, boy. Ini ado motor, pakaiannyo buyut Predosa. Wah, Predosa. Predosa. Pacak ngebut. Pacak ngebut. Apa nak kamu jual? Pokoknyo dari aku 10 juta. Oke, kita jual, dak? Pokoknyo kau jual, eh. Oke, aku aman, eh. Awas, awas. Aman lah, laku, kabari aku. Oke, oke. Yo, digoyang lagi buat Pesona di sini. Duit, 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 duit. Halo, Bang Amir. Guys. Ada lokak duit nah ini. Aku nak jual motor. Berapo? 20 juta, Bang Amir. Ah, ini yang pernah dipakai oleh Buyut Predosa, Bang. Sat, sat mano? Aduh. Lancar 1 juta. Aduh. Jadi. Lagi ngomong sama pembeli. Mo. Hah? Alangke panjang ulo, Mo. Oh, Bang, dak tahu namanya usaha, Bang. Kamu nih, motor aku ini nih. Dari mano? 3 juta jadi 20 juta. Kau nawar dari bos. Kalau tak di depan ku tutup, aku tanggung jawab. Di depan lampu.